Dagi sdaxel gar lmumnin, d agellid n lehna i yesselṭnen. Ma di berra, d ccwal i yesselṭnen. Dagi, nekni d arraw n tgelda n Sidi Ṛebbi. Ma di berra, nekni d iberraniyen di ddunit-agi. Ɣur-neɣ lexbar n lxir yettwabeccer. Ma di berra, mazal llan wid ur nesli ara s lexbar n lxir. Dagi Illu d leḥmala. Ma dihin, ur ssinen ara akk Illu. Ɣur-neɣ amidag d tazmert n Yillu. Ma ɣer wid ur t-nessin ara d tijehli yernu yesɛi akk lmeɛna. Dagi d leḥṣin n lmumnin. Dihin ddunit ad tefnu. Dagi di tmezgida nettak afud i wid yettuselken. Ma di berra nekni d amrar n leslak i wid iḍaɛen. Dagi Lmasiḥ iṭhellay s tmezgida-ines. Ma dihin timezgida-ines teṭhellay s wid ixuṣṣen. Dagi nessiǧhid liman-nneɣ. Ma di berra nettbeggin-d liman-nneɣ s lefɛayel. Dagi Illu yettnubu-d i lexṣaṣat-nneɣ akk. Ma dihin nekni nettnubu-d i lexṣaṣat n wiyaḍ. Di tmezgida nlemmed awal n Sidi Ṛebbi. Ma di berra nettbeccir awal-is i wid ur t-nessin ara. Timezgida d amkan n uderreb. Ma berra d amkan n leqdic d lxedma i ubeccer n lexbar n lxir. Di tmezgida imdanen uḥwaǧen Lmasiḥ. Ula di berra imdanen uḥwaǧen daɣen Lmasiḥ. Illu iḥemmel timezgida, yerna iḥemmel ula d ddunit. Lmasiḥ ittceggiɛ timezgida-ines ɣer ddunit. Iwakken ad teffeɣ berra n leḥyuḍ-is. Yasuɛ Lmasiḥ yenna-d: "Ruḥet ɣer ddunit merra, beccret lexbar n lxir. Win yumnen yerna yettwaɣḍes ad yettwasellek, ma d win ur numin ara, ad yettuḥaseb."